2 nombor Nunsuri Hiyongor Hiyong Guru Ayushman Priyojyoti Thero, te je tar uposompoda din sibere suron gurinei guri, te iyot je ecche iyot Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan je gore. To ta loge somar bodiye sroddhaban sroddhaboti dayok dayika upasok upasika brindo. Toma sidu mui di ekkan hoda batta hobar agedi bego age Tothagoto Bhogoban Sommok Sombuddhor udije noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge tar dirgo 45 bojor song deba manuyor hito suk mongolotte je dhormogan bilei di jeyegoi, sei Swakkhato Bhagavata Dhammo, sei nirban prodayi dhormor uddesseyo mui noto sire bondona gorongor. Ebong sei loge ecche ei sobabot sroddheyo Sumodolongkar Mahathero Bhante sumutto tubo iye Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songho soho otit ebong bobissot songhor udije noto sire bondona gurinei guri. Ecche ei sobabot jedukkun nahi punyo kami, punyo hamibar uddesho tumi jedukkun sroddhaban sroddhaboti dayok dayika tubo yogi, toma sidu mor jonmo jonmantore tubeye danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo rasi bitoron gurinei guri mui di ekkan hoda batta hobar lai argani gorongor. Ecche ei dinno hoito toma Hiyong Guru Bhante botte hub ikko dol din. Te sei loge tomatteyo dol din hobor puribo. Hittey hole prottekti manuj jokke nahi jonmo loi, jonmo lona hoite tar ei hi hoide bojorun ami guni guni jei, bile pholona edok bojor oye, dobona edok bojor oye, omuge edok bojor oye. Onek jone hoito ami mone guri di pholonar boyoj bacche, dobonar boyoj bacche. Muloto olode manjor boyoj no bare, boyojani homi jaide. Ekko manuj te judi bortoman boyoj te judi 30 bojor judi ole malen, te tahole mone iyen monanot ana puribode, tar jinghaniganottun te 30 bojor oye ariyede asole muloto. Jibe nahi ikkunu bortomane 50 bojor oye, tar mane ta jibonottun te 50 bojor oi ariyede asole muloto. Haje jinghani mane olode dukkomoy, ei dukkomoy jinghaniganottun hono ekko manje dugottun uddor obar ajai ba ei gene pulene pulei judi gom hamot judi dholle malen, jokkettun duri te nijore nije bujei paregoi, bujene bujei gom hamot dhore, sei manuccho tatte sidinne nuo jonmo oi. Ikko babana mattor agede, S N Goenka. Te hotte jonmo te honotto oye bote, hintu tar asol jonmo olode jokke nahi te babana lab gojje. Babana lab goranar porettun dhurinei te tar asol jonmo. Hittei? Sei dinne te hide jonmo hare hoi, dukko hare hoi, moron hare hoi, ei jinissani tare te bujenei buji, tare te hide gom podot ani pacchegoi. Thik ekei rup bhabe olode haje jonmo do onek jonor bile omuk tarigot jonmo, somuk tarigot jonmo, ma babe jonmo don. Ma babe jonmo don. Te ecche dinnot olode toma bhante bor hide tar bhante onar din, jenor ortho tar ikko aro nuo gurinei jonmo oye, nuo guri jonmo onei oi. Hoito bhante onei oi jittur pojjonto iye hi hoide ikko bhanter gorana goribar dorkar age ba jittur pojjonto hi hoide gora pore, hoito sittur guri no parleyo bote, tar jurono jittur hije ba tar gene buddiye sedame jittur pare, tare te sittur guri songjoto, sittur guri songboron, sittur guri tare te hide ei pabottun ba odhormottun, huhormottun tare te mukto gurinei ragar. Ekbar ikko dayoge mo mujunge hotte bujjoni, bhantegunore bile tattun sroddha ei no pulodi, sroddha no ejede, mane sil no palan, pholonan gore bhantebo, dobonan gore bhantebo, omukkun gore bhantebo, somukkun gore bhantebo, te do mottun bej hoboro no pai. Ei janye donnor bappoyo bile ejede ai. Ta mui tare hongotte, tui iyen ekkan babi sa, jinghanigen iben bej dangor, ubon bej dangor, se jinissan noi. Muloto olode bek poranbolagun song song ami. Ibe bile mile, ibe bile morot, ibe bile guro, ibe bile buro, se jinissan noi. Poranbolagun bekkun song song. pire bekkunottun gore. Bekkun eki doronor. Amonor janye gurinei monor huji oi, manjoro senokkore monor huji oi. Amonor janye guri monor duk lage, manjoro sanye guri monor duk lage. Bekkunor eki soge tui rini sa. Te ikkunu eki dhoronor manuj, eki dhoronor jib, eki dhoronor feelings, achar achoronani, beboharani onek jonor onek babotte. Onekko manje nijore nije, hi hoide, dangor, nijore nije sob kisu mone gurinei guri onyo jonore sabi thoi. Onyo jonore ekkore tole gurinei thoi. Edare iyen pele hobo, odare ubon pele hobo, edare iyen pele guribo, odare ubon pele guribo. Bana tar feelings-an te sai, ta sukkon te sai, ta goman te sai, te saide bana tare baini gottok. Manje tare bana hi hoide gom hodak. Onyo jonore hintu te angul dege dege hoi, onyo jonore hintu te hi hoide tole soge rini sai. Ebong siniye no pule no pule aro jinghanigan. Pabomoy jinghani, ecche hi hoide indi poran bola mare loi, sur gore loi, sanda undo gore loi, mijo da hor loi, mattelo dore jinis har loi. Ta mui tare hongotte, at least ebe jokke nahi bhante oye, bhante onei te se jinisanittun tare te rokkona bekkon gocche. Ta tui itturo rini sa, tahole tare te hottoman pabottun te mukto guri ragelo. Jara jara ghor giritti goron, onek jone honde, girittit sumile malen nahi mane sangadik guri dukko hosto. Hiye don ole mane po sabatte, hiye don ole mane mogotte, nijore nije pucchone bipodot pela pore, nijore nije pucchone don ole hundi hi or, hundi hi nw or. Ortat hodo somoy don ole hodo pap guribode ba hi, hodo punyo guribode ba hi, hub olpo somoy pai te nijore nije punyo hamot jorito ragedo, nijore nije songjoto gotto, nijore nije siloban gurinei ragedo, hub olpo gurinei te somoy pai. Se jagat ikko manuj jokke nahi probojje obo, probojje ole malen tare te se jinissanittun rokkona bekkon guri pare. Poran bola no macche bade thei pare, sur no gocche bade thei pare, sanda gundo no gocche bade thei pare, mijo hoda no hoye bade thei pare, mattelo dore dore jinis no hoye bade thei pare. Je manuchchune ba bor bor iyot hamoroj gurinei guri nijore nije pabi banadon, se jinissanittun tare te at least rokkona bekkon guri ragei pare. Haje senollai sei jinghanigan tatte ijo onek kisu dangor jinis, onek kisu dol jinis. Ei jinghaniganore senollai jokkene nahi ikko manuj nijore nije gom jagat ani paribo, se jinghanibo asole prokrito bhabe hide jonmo dino dokke. Jidinne tora tui bujibi. Ami onek jone agi do. Sere sere manje degi, manje degon de ai. O bile pholona sangadik guri mot hai. Pholona ekkere manujor bo thik noi, gom noi manuccho. Omohodo mot hei hei bera ere sere. Bujeleyo no buji hoi ami ekkena ole. Hintu ajol hoda olode, manje tore hajar lakh bujodok, tor gyanane jedokkon song no bujibo, jedokkon song tore tui bujei no paribi, manje bujele tui je no bujibe de, boronso aro harap pebe de. Je manuccho bojonganodi nitto monan thai, se manucchore judi bujele malan ugudo gurinei aro bejar pande se. Senotte sigunore bujei burene jegoi tare gom podot, tare te ani palle sokke te gom podot ejede. Hintu ekkan guri ham guri para jaide ole tare upodes di para jaide, gom sikkegan di para jaide. Bagigan ta adot. Duribo no duribo. Hamakkai judi gene pulele malen, sokke hintu tare te gom podot ani pare. Jemen ghotona ekkan hong tomare de. Ikko manuj ikko elode dogandari. Dogandari ikko elode ai. Ei Srabosti nogoro sidu. Prosenjit Raja amolor ghotona sini de. Se dogandaribo te olode hide munucchorbo mondirot ba ecche onyanyo hamot jebaro sodok sodok no pai. Sodok somoy no pai ai. Hintu manucchorbo sangadik guri manjo dukkan dei no pare. Ami do manje monole duk padok nije suk pele oide. Hintu jarar nahi sittobo gom thai, gom manuj jara igune manjore duk lagana hoda bad dinedi manjo dukkuno tara gom no pan, manje sob somoi suge thedak, ei jinissan te kamona gore ai. Sei dogandaribo hi oye ek pala ghotona, tara sei jaganot jor di, jor dinedi pottanot pani huo joma guri guri age. Ene ene manuchchune degede mane pal mare mari jan, se iyegan pani huo budir oye do del dile oye, siyen pal mare mari jan dege. Buro manuchchune do hole hi hoide mone no holeyo se del dileyanot huj dinedi jabore pal mari no paron buro manuchchune. Se jinissan denedi te ekkan ham gocchede. Tagol ekkan durinei duri bera lammi. Berade, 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 berade. Mane ekkan je hon, jen jen ekkan jinis di palle gom oi, te mane bappede. Ene ene togade, togade gaj gadala hono hissu no pai. Peyegoi ikko hide guru sire. Guru hulo sara ekko peyegoi de. Ei se guru hulo sarabo ani unoi, ei se del dilenot degi bojei. Ta manuchchune hi goron ebar jade somoyot indi ekka, indi mane parode se guru sire hulo soraganot huccho dinedi undi pare paron. Ortat madi pidi noi pade, delile noi pade, tara dole guri bere patton. Se jinissan dinedi te monanot huji gurinei rolode. Honokkan gom ham judi golle malen, honokkan judi dan judi golle, se jinissan dinedi amone aro hide huji ona. Buccho ni? Onek jone hoide se ami Changmani bul hoda hoide, dan guri guri bile nang hine na gom noi. Hi gom no odo. Idot tuli tuli hi hoide monanore huji gorana sangadik aro punyogan barede. Dei, jekono ekkan jinis tui dan gojjoj, se jinissan dan gojjoj, sen tui idot tedo, tottun monot tedo. Opor chetona poripunno thai sokkene. Opor chetona bore poripunno gorana. Idot ragana, huji ona. Hintu pijum noi aro. Bojong bappo tor jahate monanot no eje para. Ei ede se jinissan dere te huji odo. Haron tar darai manje upokar odon. Ene ene ghotona hi oye, ek pola ekko sure sur gojje adamot. Jibe sur gojje, sibe oide olode tar baini oi. Bujjo ni? Ta bon put oide ai. Sur gurine guri ene ene dora pojje adam, iye, hingirine dora pojje, eda dogananot dora pojje. Malan sur guri ane uno eda dogananot thoyegi. Jokke nahi police-e check gojjon, check gurine ta dogananot peyon. Ta dogananot pene peye ene ene sibe dogandari bore rajai mrittu dondo di. Jeyegoi muri. De, se iye bo ai, se dogandacche. Indi ghotona hi oye, se lokkene raja mok togar. Mok togode togode ta hai adamottun, ta rejjo hara hurettun ekko mile. Se milebore Unmadonti nang tar. Unmadonti te olode sangadik guri punyo hormo gojje. Bujjo ni? Milebo sangadik guri punyo hormo goranai sangadik dol oye. Ene ene rajatte jara nahi bo sa jeyon, bo hoja jeyon, bo togobatte thik guri jeyon, hoda ada jeyon. Ei brahmonune mane se milebore denei de tarar mon ulomotto oi jeyegoi. Mane ekkore nana obotteri tedelang tedelang gottak san, ei guri osobbo brahmon hoye de milebo. Te sittuno ecchonnoi raja sidu tar biruddhe nanakkan guri hoda batta sune don de. Tar biruddhe ai, "Oh, milebo gom noi bile Maharaj, ekkore mane subide mile noi, harap mile, bor hoda hoi, gom noi, ekka mane soritro harap, dok pajayo sodok noi," ei janye dhoronor guri nanakkan guri sune don de. Sanye guri sune de nai. Te raja siddhanto loi je de, "O, sale loi no paribo tare. Ingiri lodo." Oi bani didon no di ai. Ene ene mileboi monone babette, "Are raja more te noyo dege, no hissuyo te nije mane noyo eje, manyo ade ade, manyo hon manyo hoda loi te more senokke donor babilode. Ekka sang sale hor. Hi oi?" Ene ene ghotona hi oye? E tara adamot bojeye. De? Se milebo tara adamot bojeye. Ekdine Mongol Jatra solette. Sei Mongol Jatrat raja edo bidit gurine rejjogan bonger. Hajei gom manuj judi ama sidu judi ele melen amattun sebar loi mone hoi. Raja adaman berar do, goda rejjo manuchchune gorottun ei hi hoide baredi nigillon, sadon rajare ego jai phul sidi dedon, rajare joy jogar gotton, joy joykar gotton. Ede sei Unmadonti se sudukko lonei loi didala ugurettun bole ei rajare phul mela di, manye do phul sidi donne te phullo mela dede. Te raja hi hoide ekkana bor guri hurinei mane tareye, edokke guri rini jai de. Te mane rini jeinei se milebore dekke. Milebo mane ekkana ei hi hoide ongo bongi gurinei ekko iye di, smile di. Mone goro na hoito hi hoide film-or actor-e smile don parare, smile dede obo de ai. Se jinissan dekkeyo eto dol peyede raja, porette borat gurinei. Pijedittun montri hono rokome rage ruge tara sameleye, samele sumulai ene ene gelo piri gorot. Jokke nahi rajbarit piri jeye jabotiyo tar ontoranot ei je milebo bajer. Jeredi ene ene montrire topto lobaji dilo se milebo honna. Je ekko je mile ami je dekkei, se milebo honna, topto lobaji dilo. Edeyo montriyo topto lologoi. Topto lode lode hobor pelode, o, se ibe olode hide bo ecche mile, onyo jagattun bo ecche de, neg age. Ene hoi dilogi bile, "Maharaj, sibe gabur mile noi, tattun neg age." O ma, sibere hingiri pebo sale. Tattun judi neg tele, hingiri lobo. Ei, se milebore lobatte raja buddhi gojjede ekkan, tare mare felenei te lobode ai de. Ta buddhibo hadette, te ikkunu hotacchotte do raja oi bilenei. Jare mone hoi tare do hi hoide duri duri hei no parer. Te hi gollo? Iyere dagilo. Se gabujjebore dagilo, ta nekkore dagilo. Dagi dugoi hoide tore mui sagori dongor, ecchettun duri tui rajbarit tor sagori. Hellettun duri ebede sagorit. Obo ai. Te edeyo ja docche sagorit jeye de. Hissu ham goronne tar bana pujo guri de raja dagedi boi tana bile Maharaj hi ham gora poribo? Na, obo thak, amane homai. Ei sanye guri thak tar. Rajar munjugo olode judi hono ekkan judi bul gorede oi, ei se bulon degei dinedi tare mane mrittu dondo dim, mrittu dondo dinedi ta mokko lom. Ta buddibo ai. Ene ene ghotona hi olo? Sei hi hoide raja, ei se gabujje pobo monone babe raja more daily hi hoide dage, daily jang, ham hissu nei, olo guri thanagoi hamakkai jen jen oye. Monone babette. Sanye gotte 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 ekdine raja osugor solona di. Osugor solona dinedi boiddoye tare dilode, daru ekkan degei dilode. Hon uttoro sindi, uttor pujimo sindi ekko hi hoide por ekko age. Sei porbottun olode ranga madi aro poddo phul. Poddo phul aro ananagoi. Oi se madi bolte olode se porbo gora, porbo tolattun madigen aro panigen ananagoi rajare. Aro phul ek jora ani denagoi. Ei sindi loi te hi hoide rajare sikitse hoile raja sokkede padol obode. Bile honna paribo, honna paribo. Tara dagi dugo holo, "Tui paribe na?" Hoide bile, "Parim Maharaj." "Obo ai sale ja, anno ja. Helle judi nw lumucche de, dine dine judi nw lumucche de oi, sale tara mrittu dondo de obo." Hintu otoso pot bohut durot. Ekkora puro edak goye hi hoide gorot je poranot pani nei. Bile rajai janye janye doronor hoye. O. Te ta mokkoyo mane ekkana sidi udilo. Hitte hole age hono dine dine firi parede podot noi, se jagat dine dine firi no paile mane raja tare mrittu dondo dibo, ei hodagan hoye. Ei sene benne hoitte bole, jehetu morono iyot pojje do. O, bipodot judi pole malen mane bekkunottun hijecche ba hijecche oi. Tai hi gollo ede? Benne hoitte ban moja punot bani de dumur ur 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 guri bela jeye. Ene ene jeinei je ada podot ban noi, direct se porbot lummegoi debogonor iye sombole. Hittey ole jara nahi sochorachor gom manuj, ei gom manuchunore sot debogone je rokkona bekkon goron, tarare je sahajjo sombol goron. Jara siloban, dharmik, manjore hoi hoti no goron, manjore hingse pijum no goron, igunore je gom debedagune je sob somoi tarare rokkona bekkon goron ai. Sidu luminei oi ene ene sidu hi gollo, te battone hebar akkedi se hi hoide debogunor uddije, jokkogunor uddije battun akke dan gocche. Iyot jidukkun nahi porammola agon, bile igun mui bak dongor, tumi iyottun hogoi. Sanye gurinei ai. Ei se porbot asole muloto olode raja sot tara di pade de. Se porbot e jabot jidok jone jeyon, hono jone firi no paron doi, haron sot ikko joggo ikko thai. Siyot se joggobo olode panit hono jone judi lamile sibere te hei pare. Se joggobo ai. E sette raja tare sidu di pade de asole muloto. Ikkunu ede jehetu pujo peye, pujo judi pele bekkune huji on. Judi mane mone goro na, iye, manuj o debeda hoi, igunottun jabotiyo goda bekkun olode osto lokko dhormor odinot tole. Haje judi tara judi tui judi sonman judi goroj, te huji obo. Manjore judi sonman judi goroj, manje huji on. Judi mane tara judi gom bebohar golle mane te tara huji obo. Ar judi tui tara judi nana obotte hu bebohar, hu acharon judi goroj oi, sokke te tore bejar hebo. Janye santo manuj odo sat, janye gom manuj odo sat, tui judi sibere judi nana obotte hoda batta hoj, tara judi tui judi tergiye mergiye hoda hoj, tara judi nitto judi hejoj, se manuccho tore je gom no pebogoi. Moitri thai bile no hodok tebo, tomo bhante bo holo para, puroi do moitri. Ora odole na oporonde moitri di. O, hodagan ai. To haje senotte, jehetu ede tara hebar akkere te jehetu pujobo diye, pujo diye, te ede huji oye, te mane rog durinei duri ta mujungot ecche bile hudu jor. Hoide ejanye anye obosta. O hor. Jehetu te malikko, hoide neja hor. Malikko jogon di, te te hi hoide huji, iye, huji oye do malikko jogon di, te te mane iccha moto guri siyen olai se phul, aro hi hoide se madi lonei loi, aro urur urur guri eja docche. Emen guri ecche sei joggobo riddhir gune ekkore huri ekta duita agede lummegi. De, hintu ghotona hi oye, indi sidinne rajattun paji pukko utte de. Paji pukko udonai ta hi gojje de, mane ekbare jadi guri dibujje, sat dibujje getto nattegoi. Rejjor getto ai. Sokkene olode rejjogani debal girinei giri thon, ekkan guri dorjagan sindi ujolamon gorana. Rejjoganore rokkona bekkon guri otte baddo senokko gora pore raja amolot ai. Te se iyeganot doranot sandari than. Sigune mane manjune ujolamon gotte hobor pedak. Ei se pottan, doran raja akke duri jeinei se tala mari muroi bile sabi enne iye gorot. Ede ekta duita jokke lumigi, lumine lumi hum dagilo, "O bile iye, huli do, huli do, doran ekka huli do." Na, huli no don. Ar sabi enne jeye raja hingiri huli didak. Ene ene hoide, mui iye raja hoyede more ecche dine dine lumo nagi, mui lummongi, hintu getton natte. Iyen mane bile iye se sandarunore hoide tumi sakki ago. Idara honne mui sakki di no parim. Ami sakki di no parong. Sandarigune tara sakki di no paron. Ene ene sot ikko elo, ei dutto manuj mrittu dondo heyede, ei mrittu dondo dibar agedi, mare pelebar agedi mane bani thoyonne ade tenge. Ade tenge bani buno thoyonne, habor subor nei bade age. Ode side no orit mui agong hor. Mui agong, mui agong. Mui hode sakki dim hor. Tui je jadi lummocchi bijerot, mui sakki diye agong. Ene ene ikkunu tar ekka monan ekka huji oye, ikko sakki pelung. Hintu sibe loi te nirbhor guri thei no parer, haron te nije asami. Asami hoda rujibo no rujibo, sen ekkan hoda age do. Ene ene te hi goillo ghotona? Ei hode arekko age hode side no orit. Te ye hode sakki dibo hor mui judi hole. Obo ai belle hode ebo. Ei se belleganot jokke nahi belle oye, indi belan dubonor sathe sathe jeno nuo juno poro ejette dokke gurinei ekko alo ekko elo. Se alobo jodok hai ejer sodok mane dangor guri ejer, sodok bej goda por guri ejer. Sibe olode ekko hide debota. Dub ekko gora pidit gurinei guri ejette. Ene ye sot se manuccho, se debedabo daily eje ei bana hede sibe idu ai de. Daily eje ene ye bana ekkan guri hoda pijor ode, "Jeda agoj?" "Jeda agong." "Ikku no murit, tor hamot jebo." Ei hodan hoi ai aro jai oi. Ei sidu niyo se hodan bana pijor gora ejette. Pijor gora ecche de ai, "Jeda age na nei?" Bile, "Jeda agoj?" Hode, "Jeda agong." Hode ikku no murit hore. Jo hode totte hode bo iye mane bobissot age. No murit hotte ai. Ene ene ei tare holode se hodagan. Hoide ekkan ham age, bile hi ham? Iye dokke dokke doronor ikko manuj. Te mane dokke doronor bipodot pojje. Te tare hoide sakki dena. O, hoide obo ai, sakki dim ai. Ei, tare lede bijer olo. Tare jokke sakki peye de huji oye ai de. Toro moro oye ebarot. Tare le bijerot raja holode mane mui tare somoi somoi bo donge. Belan duibar loi akkedi. Mane se pullunar madigan gojei den age hintu te di no parege, tare bile mrittu dondo de obo. Eda hodo satte mui honotto duri lummongi. Hintu ikkunu lummegi diye sen olode promanan obo. Bile hingiri obo, motto sakki agon. Te se bana heye bera dilo. Bana heye bera dilo. Se bana heye de olode ghotona dokke de, bujjo ni? Ibe olode ui se jibe nahi ejebo ta sidu, ui se o dogandaribo. De, ei je dogandaribor baginibo ibe bana heye sur gore do, ei je surot dora purinei puri bana heye ei dakkot. 10 din hai 11 dinot pore honne bo, ei se pojjede dora. Ta undi ode do mrittu dondo heye sibe tar jehetu bagini, ei senotte daily hobor dora jede, jeda age na nei. Ghotona hi olo? Sedinye ecche, sedinye eneye, jokke nahi mane hi hoide holo, bile ede, ede holo, mui bile sakki agong, mui hobor pang, oi te jadi ecche. Te raja hodo satte olode, te nije ekko asami, tar mane sakki no obo. Te iye hodagan tar no rujibo, tare sakki duri para no jai. Ede hoide mottun hoide arekko age hor, bile sibere hintu baccha puribo. Belle song baccha ko. Ene ene belle onei oi. Thik sanye gurinei aro por guri ecche. Goda por gurinei dol gorabo. Raja denede mohito oi jeyegoi, rajar ar den bang, den bang sei no parer ar. E se jinissan satte dinei banana gorabore sai, manuchchore sai. Etto dol manuj, rajputro dokke, debeda dok. Pon puro guri. Ei se hoda holo. Hoide, "Hi hormo gojjoj tui? Hi hame tui hoide mane dokke dol gora pele tui? Hi harone tui etto dol oyoj?" Te hotte hoide, "Maharaj, mui olunge hoide ui se o dogandaribo. Tui jibere nahi mrittu dondo doj, mui olunge se dogandaribo. Jokke nahi mui elung, jeda thakke somoyot bana ikko hoide manuchchune ujolamon guri haribette guru sire hulo sara didong guri manuchchune jate sukkan pan, manuchchune jate araman pan. Ei sot punyo one senotte jan danor punyor phole jan paide. Jan bahon hodibo, ei senotte je gorabo peyede, dub gorabo." Ei raja indi mane dole guri bile sai, egoro to ugurettun duri tole song, tolettun duri ugure song ai. Hintu Debedabo hintu mane habor sugor nei. Habor sugor nei. Se jogon holo raja, tor hoide habor sugor hitte nei. Ekka mane lajene ekka heyegan dager. Ei hotte hoide Maharaj, jodokkon song mui jeda elong sedokkon song danor mullo mui no pedung asole. Senotte mo jonomor moddhe mui ekbaro sibur dan no gorong. Ekbaro mui hi hoide osto poriskar dan no gorong. Mui ekbaro mane habor sugor dan no gorong manjore. Aje senotte se phole mottun se habor sugorani nei di. Gelle bola udu toma hi hoide udu toledi ene ye sokke hoyonge bo. Jattun je jinissan lage asole se jinissan senotte dan gorana, bujjo ni? Judi tottun judi mone horoda tottun bhat pora no odo, tahole tor bhat dan gor tui. Tottun judi hi hoide habor sugor pora no ole, no odo, iyen dab ole mane habor sugor dan gor tahole tui. Ei jani guri se jinissani lab gorede ai de. Te raja sedinne tare tar se dugo ole hoda sunine suni, jehetu te hi hoide ta dan guriber sujukko no pai, dan no gore, ebong ikkunu moranar harone tar se dan guriber sujukko tatte nei ar. Senotte se jinissan bujine buji raja tare holode bile obo, mui totte hoide iye dan guri dim, osto poriskar dan guri dim, sibur dan guri dim, pindu dan guri dim, tui ej. Se hoda holo. Obo ai holok de. Se debedaboyo ai. Te edareyo mane suti dilo. Se gabujje boreyo tran dilo, hoide Maharaj arekkan ham age, bile hi? Edare hoide iri de hor. Se iye bore ai. Bana heye bore hoide iri de, ibe hoide mo bagine hor. Jai hok, ma hi mane no bujine gojje ham. Ghotona hi, jei dinne nahi mane iye dan gojjon. Ei Arahat bhante dagi dugoi te hi hoide Buddho osto poriskar dan, songho dan, pindu dan gojje. Ei jot bhante dagi tara onumodon guri loyon. Onumodon goranar sathe sathe ede tar raj poshak ei jegoi. Se debedabor de habor sugor ekdom boron oi jegoi, ekkan rajar dress oi jegoi. Te edare hotte bile Maharaj edare ekka iri de. Tobe se jinissan jokke nahi dekki, rajar monanot o mane ekkan gom bab ikko jagi utte. Kormo phol asole gecchecche oide, punyo phol asole gecchecche oide. Hitte hole te dano gocche, pani dalanar sathe sathe ede mane habor sugor peye, se jinissan te nije dekki. Te sinde gotte asole kormo phol gecchecche oide. Sei bappo jokke jehetu ta ontoranot ecche, ede jokke iri dibette hoye, te tara iri di. Sorayeyo, teyo mane iye, edo bulon song bana hanai, tara te jinghani bari dukkomoy mone hocche. Ar hode ejannori no themar. Ejannori no themar, muiyo bhante omodi hotte de. E sibeyo, e se iyebottun, Arahat bhantebottun probojje londe loi, ene ene sibeyo bhante oyegoi. Bhante oneyo porobottide nahi sibe Arahat oi jeyegoi. Se soraye. Ei Arahat obar jehetu tattun paramigen elo, ei sette asole edo bulon song no morede. Bane, iye de, ade tenga bane tone de, bhat pani nei bade agede, to no morede hittei. Asole Arahat obar bijibo tar ontoranot elode. Judi hono ekko manye judi punyo hormo gore, punyo hormo golle malen, tar se punyogan hoi no jai. Ar judi tar judi Arahator biji judi ontoror moddhe judi thai de oi, tahole tar ja kichu dukko hosto hobok, te se jinissan te sei lab goregoi. Haje senotte olode, se jinissani ghotonani jokkene raja dekki, raja sokkene tare te bujelo. Tare te buj pelo sokkene. Asole ja kichu gurilung, iyenit jabotiyo goda bekkani mor hormo pholani je pa puribo. Jedokkani age, ini jabotiyo goda bekkani je hormo pholani je pa puribo, jedokkani gojjong. Ar judi hono judi aro judi goronge oi, porobottide judi goronge oi, aro je pa puribo goi. Haje senotte olode raja sokkettun dhurinei tare te bujinei bujei, tare te gom podot ana docche goi. Dei, thik senotte manuj olode senollai je jen hi hoide gore, bojong manuj judi ole ai de, harap ham guriye manuj judi ole malen, jokke nahi te hi hoide tare te bujei paribogoi, sanye gurinei tar gyanandoi, tare te jokke nahi bujei paribogoi, se lokkene te se manuccho gom podot ei parede. Hajar lakh bagi manje jemon ole hodok, degon ole hodo somoy dega jaide, bap mai hole pujjone, bap mare pujjone bejar pan. O, jedinne nahi te se jinissan gojjegoi, se hi hoide buje pacche tare te raja. Ei sidinnettun dhuri tar ekko hi hoide nuo jonmo oi jeyegoi. Manuj ami jonmo loyei, ma babe amare jonmo don, sokkettun dhuri jonmo loyei, hintu ecchettun, sokkettun dhuri jabotiyo dangor otte nitto ekkan ekkan, ekkan ekkan sigi sigi ejir. Hodo somoy gomani sigir, hodo somoy bojongani sigir. Tobe je manuccho gomani bej gurinei sigi ragebo, gomani achar acharon guribo, ei manucchunore tara moronar porediyo manje monot ragan. Tarar gun, tarar hi hoide iyegani, tarare sonmano goron manje, man morjoda goron. Ar jara nijore nije bojong sikke dinedi siniloi bojonge guri guri tulan, igunore manje tiroskar goron, manje sogot no bajan, manje gom soge no degon, ebong muri geleyo tarare je hi hoide bojongani je hi hoide idot tai. Manje idot ragadok ba hi hoide manje bojong no oleyo ba manje no gobileyo, hintu ta nijosso, nijor durguttige nijor je te jai oi. Bojong ham manjettun sur gurinei ba hi hoide manje hobor no pan para guri gurileyo ai de. Sei pholanot, pholane hintu je toge toge ei pai oi. Je haman gurinei guri dukko obo, sei haman je hi hoide, se dukkogan ta sidu je ei jebogoi. Haje senottei sroddhaban sroddhaboti dak dak upasok upasika brindo. Ecche ei dinnot hi hoide toma bhantebo tar nuo jonmo, nuo din ijebe mone gurinei guri iyottun jehetu tar ekko gom sikke peye, se jinissan ijeb gurinei idot ragebattei te hi hoide ecche dinnot te nije punyo hamar, ta loge loge tomare jabotiyo goda bekkunore toma adame paralegunore punyor ekko sujug ekko dilo. Haje enukke dhoronor Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar danor punyor phol pana, enukke dan guribar sujukko panagano olode dangor jinis, dangor somoy, dangor hi hoide, chance ekko ai de. Haje senotte se jinissan tumi onek jone hi hoide duri loi palla, onek jone obaga, obaga hobode ai. Hi hoide ei sujukko tara duri loi no paron. Haje senotte jai hok, tumi sigunor uddijeyo punyo dan guriba, tarayo jahate punyogani penei pei hi hoide sugi oi paron, tara jahate punyogani penei pei bobissot jingani jahate ujjol guri paron. Haje senollai mui ar bej lamba suro hoda batta no homar. Edokke gurinei guri olode sob somoi nijore nije gom sikke, gom podot, gom jagat sob somoi rage parana, ragebar chesta gorana, ei olode gini manjor ham. Tomar jabotiyo goda bekkunottun gyan buddhi age, tomar nijottun bekkunottun sot chetona guri paribar moton hi hoide se iye gyan buddhi age, sei chetonagan, sei chetonaganore hamot lagene lage nijore nije sob somoi gom sikkegan, gom podot thoi paranagan oi olode dangor ham. Senollai mui ar bej lamba suro hoda batta no honei. Ei jabot ja kisu danomoy, silomoy, bhabanamoy punyo hormo gojjong mui, sei punyogani jabotiyo tomar bekkunor udije dan gurinei guri, sroddheyo Sumodolongkar Mahathero Bhantere aro sasante ek pala bondona gurinei guri, mor badi hodagani icchette iyot dujei dilung.